Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuievelia. Samuel ƒe kaklãnyawo. Samuel gaƒo nu na Israelviwo be, “Kpɔ ɖa, mewɔ nu si miebia la na mi. Meɖo fia na mi, ame si anɔ mia ŋgɔ. Fifia metsi, nye ta ƒo wɔ eye vinyewo le mia dome. Mekpɔ mia dzi tso keke nye ɖekakpuime ke. Fifia esi metsi tsitre ɖe Yehowa kple eƒe amesiamina la ƒe ŋkume la, medi be mabia mi be ame ka ƒe nyitsu alo tedzi mefi kpɔ? Meba ame aɖe kpɔa? Mexɔ zãnu le ame aɖe si kpɔa? Mete ame aɖe ɖe anyi kpɔa? Migblɔe nam eye maɖo nu si mexɔ alo nu vɔ̃ si mewɔ la teƒe.” Ameawo ɖo eŋu be, “Mèba mí alo te mí ɖe anyi kpɔ le mɔ aɖeke nu o, eye mèxɔ zãnu zi ɖeka pɛ gɔ̃ hã kpɔ o.” Samuel yi edzi be, “Yehowa kple eƒe amesiamina la nye nye ɖasefo be miate ŋu atsɔ nya ɖe ŋunye be meda adzo yewo o.” Ameawo ɖo eŋu be, “Ɛ̃, nyateƒee.” Samuel yi edzi be, “Yehowa tia Mose kple Aron. Eyae kplɔ mía tɔgbuiwo dzoe le Egipte. Azɔ la, mitsi tsitre ɖe afi sia kpoo le Yehowa ŋkume, ne maɖo ŋku nu nyui siwo katã wòwɔ na mi kple mia tɔgbuiwo la dzi na mi. Esime Israelviwo nɔ Egipte eye wodo ɣli ɖe kuku na Yehowa la, Yehowa ɖo Mose kple Aron ɖa be woakplɔ wo va anyigba sia dzi. Ke woŋlɔ Yehowa woƒe Mawu la be kaba eya ta Yehowa tsɔ wo de asi na Sisera, fia Hazor ƒe aʋafia kple Filistitɔwo ƒe fia kple Moab fia. Wogado ɣli ɖe kuku na Yehowa eye woʋu eme be yewowɔ nu vɔ̃ esi yewotrɔ le Yehowa yome hesubɔ Baal kple Astarɔtwo. Woɖe kuku be, “Míasubɔ wò, míaƒe Mawu, ɖeɖe ko ne àɖe mí tso míaƒe futɔwo si me ko.” Yehowa ɖo Yerubaal, Barak, Yefta kple Samuel ɖa eye wòɖe mi tso miaƒe futɔwo ƒe asi me eye mienɔ anyi le ŋutifafa me. Ke esi mienɔ vɔvɔ̃m na Nahas, Amonitɔwo ƒe fia ta la, mieva gblɔ nam be maɖo fia na yewo wòaɖu yewo dzi, le esime Yehowa, mia Mawu la nye miaƒe fia xoxo elabena eyae nye miaƒe fia ɣeawo katã ɣi. Fia si metia lae nye esi. Milé ŋku ɖe eŋu nyuie. Miawoe bia eye Mawu tsɔe na mi. Azɔ ne miavɔ̃ eye miasubɔ Yehowa, ahawɔ eƒe sewo dzi, miagadze aglã ɖe eŋu o eye ne miawo kple miaƒe fia la siaa miadze Yehowa mia Mawu yome la, ekema nu sia nu adze edzi na mi nyuie. Ke ne miatsi tsitre ɖe Yehowa ƒe sewo ŋu, eye miagbe toɖoɖoe la, ekema eƒe asi asẽ ɖe mia dzi abe ale si wòsẽ ɖe mia tɔgbuiwo dzi ene. Azɔ minɔ klalo miakpɔ Yehowa ƒe nukunuwɔwɔ ɖa. Mienya be tsi medzana le ƒea ƒe ɣeyiɣi sia me le luxaɣi o gake mado gbe ɖa na Yehowa be wòaɖo dziɖegbe kple tsidzadza ɖa egbe ale be miadze si miaƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒe todede le ale si miebia be woaɖo fia na yewo la ta.” Ale Samuel yɔ Yehowa eye wòɖo dziɖegbe kple tsidzadza ɖa gbe ma gbe. Ameawo vɔ̃ Yehowa kple Samuel ŋutɔŋutɔ. Woɖe kuku na Samuel be, “Do gbe ɖa na Yehowa wò Mawu ɖe mía ta, ne míagaku o elabena míetsɔ nu vɔ̃ si míewɔ to biabia be wòaɖo fia na mí me la kpe ɖe míaƒe nu vɔ̃ bubuwo ŋuti.” Samuel de dzi ƒo na wo be, “Migavɔ̃ o, eme kɔ ƒãa be miewɔ nu vɔ̃, gake mikpɔ egbɔ azɔ. be miasubɔ Yehowa nyateƒetɔe, eye miagatrɔ le eyome le mɔ aɖeke nu o. Mawu bubuawo mate ŋu akpe ɖe mia ŋu o. Yehowa magblẽ eƒe ame tiatiawo ɖi o, elabena ne ewɔ nenema la, aklo bubu le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ gã la ŋu. Ewɔ mi mienye dukɔ tɔxɛ nɛ le ale si wòdi be yeawɔ mi nenema ko la ta. Nye ya la, nete ɖa xaa tso gbɔnye be madzudzɔ gbedodoɖa ɖe mia ta, eye mato eme awɔ nu vɔ̃ ɖe Yehowa ŋu. Mayi nu siwo nyo kple nu siwo dze la fiafia mi dzi. Mixɔ Yehowa dzi se eye miasubɔe le nyateƒe me. Mibu nu gã siwo katã wòwɔ na mi kpɔ la ŋu. Ke ne mieyi nu vɔ̃ wɔwɔ dzi la, woatsrɔ̃ mi kple miaƒe fia la siaa.